Bakteri sira ne'ebé di'ak, enkuantu Maromak fó bensaun ne'e, di'ak. La di'ak kuandu sai asédiu. Loos ka lae? Asédiu seksuál labele. Seksuál oke di'ak. Perante Maromak, Maromak autoriza, di'ak. Mas enkuantu sai fali asédiu, ne'e la di'ak. I situasaun asédiu seksuál ikus-ikus mosu. Mas ha'u la fiar, foin daudauk mak mosu. Ha'u bele fiar. Prosesu, kondisaun, situasaun sira-ne'e la antes ne'e iha. Mas ikus-ikus, karik grave liu ona. La'o tan ho informasaun teknolojia ne'e bele la'o maka'as, fasilmente ita atu deteta asédiu seksuál ne'e rasik. Entaun, ikus-ikus asédiu seksuál mosu, husi profesór sira halo ba estudantes. I situasaun ida ne'ebé ke ita bele dehan mal edukasaun, morál la di'ak, ne'e maka komete asaun ida asédiu seksuál ne'e rasik. Entaun, regulamentu UNTL. Regulamentu UNTL, jeralmente maka ita temi dehan estatutu UNTL. Mas ne'e la regula espesifikamente kona-ba saida maka ita bele halo enkuantu dosente ida ka ajente ida komete asédiu seksuál. Oke. Maibé, além de dosente sira, ami iha UNTL ne'e, ami nu'udar dosente, ami mós nu'udar membru iha Komisaun Funsaun Públika, ami mós nu'udar funsionáriu públiku. Entaun, iha ne'ebá, iha leis, regulamentus barak ne'ebé atu regula enkuantu ema ida komete asaun sira-ne'e. Oke? Ne'ebé la'ós UNTL mak atu regula, ne'ebé Funsaun Públika maka regula. No liu ida-ne'e, lei tribunál maka regula. Ne'ebé ami la halo buat ida espesífiku internál, maibé entrega totalmente ba Funsaun Públika atu aplika regulamentu no leis ne'ebé funsiona ba ami nu'udar funsionáriu públiku. Asaun ida ne'ebé reitór foti maka ba oin halo bimbing ruma ba estudante, labele ba ona iha uma, maibé tenke risku. Alin. Dala ida tan ita ohin ko'alia kona-ba ASEAN, kona-ba mundu. Iha universidade sira-ne'e la iha bimbingan ida ba uma. Bimbingan ba uma ne'e só iha Timor. Mas se bele kan ne'e dehan uluk. Agora labele. Loos ka lae? Sin. Uluk tanba saida? Tuur fatin mós la iha. Fatin atu bimbing mós la iha. Meza kadeira la iha. Bele. Mas agora labele. Tanba hanesan ha'u hatete, halo bimbingan, atividade ensinu, aprendizajen, buat hotu ne'e halo iha kampus. Halo iha laboratóriu. Iha ne'ebá, iha fatin buat hotu ne'ebá, para ita halo prosesu ida-ne'e. Maibé ba fali uma ne'e kona-ba saida nian? Saida mak iha ne'ebá, uma ne'ebá, la iha fatin atu simu bainaka, ou simu estudante ne'e, tuur ne'ebé. Depois, dala ruma mós, ninia feen oan mai haree ema la di'ak. Mós iha. Ba mane sira. Às vezes, estudante sira mai, ei, mai tan ona. Entaun, kulpa ne'e sai estudante. Loos ka lae? Atu sai estudante, la'ós hanoin halo nusá mak sai mate ne'e, mas sofre sentimentu kan la di'ak. I ha'u dehan tiha ona ba média, ha'u dehan ha'u la autoriza, enkuantu ida. Ha'u la autoriza. Entaun, obrigasaun ba lideransa universidade sira atu prepara, haree kondisaun sira-ne'e para prosesu hotu-hotu la'o iha ne'ebá para evita asaun asédiu seksuál.